Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ауааԥсыра лассы-лассы ӡыда иаанхоит. Избанзар, аӡымҩангага кәашьҭарҵеижьҭеи 60 шықәса инреиҳаны иҵуеит. Дара жәит, аӡы ркылсуеит, ирҭахуп аԥсахра. Анаплакы аӡыканал Амчала амҩадуқәа рҿы аӡы зкылсуа аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Аха дара иаарласны рыԥсахра залыршахом, иаҭахуп аамҭа. Аибашьцәа аинтернационалистцәа рымҩаду аҿы иԥжәаз аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара иаҿуп иахьа. 800 миллиметр иҟоу атруба ашьақәыргылара ҳаҿуп, иԥжәаны иҟоуп, АГЕС Имам Шамиля имҩа, 30 сентября, Новый район ҳәа изышьҭоу аҳабла ҿыц. Нас ҳнасосная станциа Учхоз ҳәа иахьашьҭоу уаагьы нас аусурақәа цо. Ахәылбыҽха нас асааҭ 20, сааҭ 8-нӡа ҳәа нас иҟаҳҵаз алаҳәарақәа ҳрыхьӡоит, ахәылбыҽха аӡы роуеит. Аибашьцәа аинтернационалистцәа рымҩаду аҿы иԥжәаз аӡымҩангага аура ф-километраки бжаки ыҟоуп. Иахьа аӡыршьҭра аусзуҩцәа араҟа уи аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аха уи аамҭалатәуп, избан акәзар, Ҭенгиз Кәыҵниа иажәақәа рыла, Урыстәылатәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны иара шеибарку иԥсаххоит. Аӡыршьҭра аусзуҩцәа ҳақәдыргәыӷит, 2019 шықәсанӡа аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахра алыршахоит ҳәа, аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Урҭ аусурақәа ирылагахьеит, 600 метра инарзынаԥшуа ишьҭарҵахьеит. Шықәсқәак рышьҭахь ақалақь ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы рызнеиуа иалагоит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.